caan a ka petu kan pastor te le rianṭuan hawi nan dihlak cungah siseh, nihin ah Pathian thangṭhatnak hmun i rak chuakmi zumtu pumpak pakhat cio nan dihlak cungah siseh, kai ka lawm tuk i a hlei tein HBA nan dawtnak zong a si caah HBA aiawh in siseh, keimah pumpak hrimhrim zong in siseh, nan dihlak lunglawmhnak nan kut kan tlaih hna ti kha masabik te kut tlaihnak van tuah tak ka duhmi si. Nihin hi thawngṭha chim tiah nan ka fial ko men lai nain thawngṭha taktak zong kan phorh kho lo men hna lai. Hi kan kan a pengpa kan pastor pa nih chim bantukin kan kong deuh hi tam deuh ka chim te lai te ka ruah cu chim ding hrimhrim zong ahcun C, CBC USA nih hin na kong te rak chim ko kan i ruah piak lai tiah timi ka si caah tam deuh cu keimah kong le HBA hrawng kan rianṭuannak kong kha ka chim lai. Amah balte tutan ah ICBC Khrihfabu kan pastor te nih tlangtar te an i thimmi Bible caang te tu cu rel khawh ka van i zuam lai i nin kai timhmi zong cu Bible ca hoih te cun kan kong kan chim pah tiah nan kan ruah piak chih lai ti zong kha sawm chih bu in hi tlangtar te hi ka rak i thimmi si. Kan pastor te nih an kan thim piakmi cu tuahnak tel zumhnak ti si i saupi zong an chim rih lo, an run chim lengmang ko lai i kei zong cu te cu vun i thim ka duhmi si. Tuahnak tel zumhnak ti an ti tikah Bible ca an thimmi te cu James dal hnihnak relnak 14 khan si, 17 tiang si. Ka vun rel lai. James dal hnih relnak 17 in a 14 in 17 tiang. Ka u le ka nau hna, pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti seh law, cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. Tuahnak a chuahter ṭung lo ahcun a thimi thil a si ko. Cun pakhat te hei rel chap lai. Efesa cakuat chung a si lai. Paul cakuat Efesa dal dal hnihnak relnak pariat, pakua, pahra te kha ka vun rel lai. Efesa dal hnih relnak pariat, pakua, pahra. Nannih cu vel an ngeih hna ca an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah tuah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuahnak dingah a rak kan timh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu thil ṭha kan tuah khawh nakhnga ser ṭhanmi kan si. Cathiang kan relmi kan zate ca Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian lamhruainak ka ruah lengmang tikah hin khuaruahhar ngaingai si. US hi thonghnih le kum 16 ah khan voikhat ka rak phan i mah lio ahcun Zokhua peng ah rian ka ṭuan lio si. Hika ICBC Khrihfabu ah hin caan hmang man in ai pum man in ka um lo. Caan tawite si phanh cu ka rak phan. Sihmanhsehlaw tutan hi zarhkhat chung caan ka hman khawh ve caah hika Indiana i Laimi kan ṭhut kan dir ning le kan tlonlen ning ka zoh tikah hin aw Pathian thluachuah reru hi Lailei khuasaknak le kan fing le kan tlang le kan sifah vialte hi vialte nih hin rak tuar ve hna selaw zeidah kan va lawh hnga? Annih hi ram ṭha a hruai cang hna i ram ṭha thluachuah cungah an tlong an leng i zeitluk in dah kan vun i nuamh. Ka cuanh tikah hin Bawipa lamhruainak hi ngan tuk in a lang. Bawipa nih a kan hruai ning le a kan umpi ning, miphun a kan hnuh dawh ning hi a mak taktak khi si. Ni nizan ah ECBC ah zarhpini a thawngṭha ka chim i biakinn khat taktak in minung kan i pum hna i kai lunghmuih taktak. Nihin hi zo lo biakinn khat taktak hi bantuk minung ka hmu bal rih lo cu kei cu. Tutan hi a voi khatnak tom in ka hmuhnak ka si ko. I hi tiang Bawipa nih thluachuah a kan pek i miphun thluachuah a kan coter i a kan sersiamnak hi lawmh loin um khawh hrimhrim a si lo. Cucaah kan nun ah bia kan chim peng ding cu Bawipa kan i lawm ti lawnglawng hi kan ca a tang ko. Bawipa kan i thangṭhat ti lawnglawng hi a tangmi a si ko. Hi ram nuam chungah hin Bawipa kan philhnak hmun si loin Bawipa ka hram kan phanh lengmangnak, Bawipa sin i kan kun lengmangnak nunnak tu kha a ṭhawngmi a kan hruaitu si awk ding caah hmasabik tiah Bawipa thluachuah ka vun lawmh taknak si. Nihin bantuk thawngṭha ka chim ah hin ka chim bantukin thawngṭha chim hi voi tampi ka chim ve ko. Nain hi bantuk minung mah vialte lak i i tong in thawngṭha chim hi har ngaimi si. Ka mang bantuk zong a si. Mang cang hlan phun in ka um. Si i ṭhang zong sian awk phun in kai tuah ti lo. Cucaah sau zong sau te kho men. I nai pakhat tiang pup ding kan timi ah khan program te vun um rih fa di. Ka lung cu ṭha pah ti lo hi. Kei le bia ka chei huaha lo i ti duhsah tein ka nok lai ka va rau hoi te phone tung lai tikah khan khi nam hmai khah lo pi khin ka ngol te rua lai te ka ruat. Thla cam ṭi ko hna usih. Hi bantuk mirun hi bantuk mi tampi he thawngṭha i hrawmnak hmun ah hin a ei tu minung zong kan herh ve. Hi thawngṭha i hrawm ṭung i ei huaha lo zong um ve tawn tikah khan pakhat pa nih kannih tiva cu nga tam tuk a ti. A tam khun sio kan vun thlak bak hin dakaw kan chiah bak hin cun rak ei cang ti. Kan lak le chiah le lak le chiah lawng te kha kan rian ko i kan ba tuk tawn ti. Voikhat cu nga kan va sio bak i kan ba tuk cang i chuncaw ei bak kan lungcung lungpar pi khan kan chuncaw kan vun sa i kan um ti cu. Mah lio cu tu kanmah lei khan cun lungkhul kan ti si lo mei ngarap tu US lei cu ngarap nan ti rua lu ngan pipi kha pali panga an hun i sawm i lungcung cu an ra i sio rawl nan ngei ti lo maw ti an hung kan hal cu. Zeitluk in ka thaw in an ei ti lungcung zong hung pawh hnawh i nuam taktak in Pathian bia ai hrawm i vuai loin caan hman hi ke ka share ngai ve. Nan Pathian bia tu hi cu hika hin chim len zong ah hin kannih pawl chimmi nih hin zeipi rian a ṭuan lai ti cu kai kai ruahchan ve bak lo. Kan pa bik hika kan pa Van Lian pa nih nifatin zarh fatin thawngṭha a chimnak hmun a si. Pathian biapi hi cu tampi kan chim lai lo nain hmunkhat in nun kan i hrawmnak hin ai vuai bak ve lomi si ta ko si. Caan karlak te cu diriam tein khi ei a duh rihmi nunnak kha a dongh tiang te hmu ve ning law ti zong sawmtak kan duhmi hna cu si. Kan Bible ca kan zoh tikah hin kan pastor te nih an rak tar tikah zumtu hna kan nunnak ah hin a rak herh ngaingaimi nunnak. Zumtu hna nih zeitindah kan nunnak kan nun awk a si? Cheukhat nih kan i kan i al pengmi cu zumhnak lawnglawng in khamhnak cu a si. Zumhnak lawnglawng hin Pathian he kan i rem timi biafang Bible ca i tlaih duak in a nunnak lei tiang zong ma cu tiang lawng cu ralṭha tein kan dirpi. Khattelei kap in zumtu hna nih an nun awk, an tuah awk tiah Bible ca nih cawnpiak len zong kan i theihter duh ti lomi thil hi tam tuk a um ve caah tuahnak ai telmi zumhnak ti hi tlang an hun kan tarpiakmi si tiah ka ruat i cucu zarh fatin kum khat chung an chim ding si. Kan nun hi tuahnak ai tel bakmi kan zumhnak nih a kan hruai zungzal awk ding ca kha siaherhnak an ngeihmi si. Hi kong he pehtlai in kan hnulei cu cu thawhṭhan ni cu si ko Easter Sunday. Thawhṭhan ni in nihin ni karlak zarh chung vialte hi hrokhrawl le lih in a vah veih lio caan. Nan bawipa cu a thawh ṭung lo, an fir nan fir pei si ko cu ti tangka nih phalh i he Mifir a vah lio, hrokhrol a vah lio, lihchim a vah lio caan si. Mah zerh kha mu. A zultu hna tu nih cun kan Bawipa tho ti lunglawm tein an um. Zeitik dah kan i ton lai ti an hngah cuahmah lio ah an i zuam bikmi cu cu a tho ṭhanmi Bawipa zultu hna le a tho ṭhanmi Bawipa a cohlangmi hna nunnak hrawh ding ahcun nan lih, nan fir, nan hrokhrol tiah hrokhrol in au thawng kha tuzerh chung vialte a len lio caan si. I cucuk cu bantuk hrokhrol in lih in au len ko hna hmanh sehlaw biatak kan timi hi CEBC zong ka chim i biatak kan timi hi doh khawh hrawh khawh a si lo. Lih le hrokhrol in an tei khawh men chikkhat te hi a dok tiang an tei kho bal lo. Thomas hmat kha ai zup huaha lo i ah ka zum lo kei cu ka hmuh taktak lo ahcun a kut ka tongh lo ahcun an hak fei an chunhnak ka tongh ve lo ahcun ka zum kho lai lo ti kha Thomas lung awṭawm pi um lio si. Zeicah lih le hrokhrol nih cun a naan pah ve cang lai cu mu. Lung awṭawm pin a um. Mah lio cun Thomas cu Jesuh Khrih nih tu nihin zerh bantuk khin a hung ton ve hna zultu hna he. Cucaah cun nihin hi Thomas Sunday ti hna an timi kha si. Thomas nih maw ka Bawipa le ka Pathian tiah tette a khan zerh. Bawipa kha a nunnak dihlak in a cohlan ni a tho ṭhanmi bawi taktak a si ti a fehter ni a si i cu Thomas nih a fehtermi nunnak cu zultu hna sin cio ah a karh i a karh ti ko sih. Zul Thomas nih maw ka Bawipa le ka Pathian a timi aw hi a voikhatnak zultu hna nih an chimmi aw dawk a si cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Peter te a dangdang hna nih ka Bawipa le ka Pathian an ti thluahmah mi ṭhawnnak khi kham khawh ti loin a cawlcang cang. Cucaah ka Bawipa le ka Pathian ti hun zumhnak le hun cohlannak hi a um sawhsawhmi si bal lo, ṭuannak, tuahnak, cawlcanghnak nih a zulh zungzalmi si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Mah ca cun pei Thomas hi Thomas te zultu pawl thawngṭha an vun chim i a tho ṭhan a tho ṭhan ti an vun au thluahmah hin minung thinlung ah a kaang thluahmah hmunhma a la cuahmah a zum a zumtu an karh chin lengmang voikhat thawngṭha an chim thongtum hna an piangthar kham khawh bak si lo a alh chin lengmang a kau chin lengmang. Cuticun Peter te zultu hna, lamkaltu hna an thawngṭha chim cu a karh i Thomas hoi hna cu India tiang missionary ṭuan in India ram ah cun minthang Kerala hrawng ah ke chim ngaingaimi an pa an ruahmi thil lianngan India ca tuahmi pa ai tuah kha thawhṭhannak a zummi biatak doh khawh lomi lih in hrawh khawh lomi biatak thawhṭhannak a zumh i kan Bawipa Jesuh Khrih cu maw ka Bawipa ka Pathian tiah a cohlan i a zumhnak tu nih khan cu tiang i rian a ṭuantertu le thazaang a chuahter khawh cu a si. Nihin ni kan nunnak cio hi zumtu hna van i dah ah ka duh ngai te nan i dah lengmang mi nunnak kan i damh cio than rih hna lai. A ngaingai ti cun vawlei hi lih le hrokhrol nih hmunhma a laknak vawlei a si rih. A ngaingai ti cun kan Bible ca zong in mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh a ra. Kei tu cu duhdim tein an nun khawh nak hnga ding ca ka ra. Cu pahnih cu ai dah ai do zungzal mi vawlei ah kan um. Fawinak kan chim a si ahcun Satan nih a tlonlennak hmun a sermi vawlei ah hin Satan phung a simi mah zawn ruahnak, mah i humhaknak, mah i kilvennak, mah lei hoih lawng i nunnak Mirang an cun an tialmi cu survival and security an ti. Mah himnak menmen, mah nun khawhnak tiang menmen i khua a ruatmi Satan policy le Pathian nih a rak phorhmi dawtnak le just dinnak, love and justice, dawtnak le dinnak phung kha ai do zungzal ko lai. I Pathian nih a dawtnak phungpi kha vawlei a rak phorh tikah hin A zaangfahnak thinlungpi kha vawlei ah a fapa in a rak phorh tikah hin mah zawn lawng ai ruatmi, mah nunnak lawng ai kilvengmi Herod ca cun a fak tuk cu. Mah ca cun Jesuh Khrih kha a kher colh cu mu. A dawi colh i ralzam dirhmun a va phan Egypt ah. Zei ruangah ti cun kan nunnak hi hmunhma a lak kat sual lai. Keimah nunnak ding caah ka sung sual lai. Ka bawi hi a ka chuh sual lai. Ka sining vialte hi a ka tei sual lai. Amah ai humhaknak ruangah dinnak bawi simi, dawtnak bawi simi cu dawi hlo a tong. Sihmanhsehlaw dinnak le dawtnak vawlei ah a kalpitu nunnak kha Satan mah zawn lawng ruat nih a doh tik paoh ah hin voi tampi teitu dirhmun in a um hnek lengmang. A lo a tei cang rua tiah ti awk khin a um tawn. Kan vun fian dingah kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh zong cu Calvary tlang tiang thlai a tong i Calvary tlang ah ai thlai lio ah khin a hremtu hna le a dohtu hna cun kan tei cang ti dawkaw an ruah cu mu. A teitu dirhmun an vun phan ngaingai ko. Asinain dinnak bawi, dawtnak bawi, Pathian a ṭhawngmi Pathian a hung cawlcanghnak hmun ah cun doh khawh a si lai lo. Thlan ah kan phum khawh cang za cang an ti nain thlan nih a hren khawh lomi bawi a tho ṭhanmi a si. Teitu a si. Amah ruangah cun thi tiang toidornak kha nawlngeihnak kha ai lak i Calvary tlang ah a va thi i cu a thihnak ruangah cun min ngan bik min lian ngan bik kha Bawipa nih a pek ti dawk Philippi cauk chung kan hmuh khi mu. A ngaingai cu a sung cang kan timi pa hi min ngan bik co ṭhantu, teinak he a tho ṭhantu Bawipa a si ṭhan tawn. Job zong dinnak bawi lei ah a ṭangmi pa Bawipa mihman, Bawipa nih ai rinhchanmi pa, Satan a simi pa nih a hrawh tikah te a ngaihchiah vialte a sung dihmi an lo. Hma le zung he a um i a nunnak vialte a cawlcang kho ti lomi an lo. E, ka loh ko ṭung ti awk khin a um. Sihmanhsehlaw Job khuaruahhar sinak cu hi zawn ah ai fian tukmi cu kei hi Pathian a ṭhawngmi, a dingmi Pathian lei ah tangin Bawipa nih a kan hetchanmi pa ka si i tu kan i ka tuarmi tham hi cu miṭhalo pa nih ra duak in a hung hrawh a timhmi tu pei si cu ral an i tu ka pum ah hin ral an tho. Miakpi nih a ka kah ko lai ta, kuan nih a ka khen ko lai ta, bom nih a ka puah ko lai ta, ralram ah pei ka um cu. Sihmanhsehlaw hi caan hi a sung ka khan cu ka Pathian ningzak lai ti kha dakaw a ruah cu. Hi ral tuknak hmun in ka tem ko lai. Sinain a teitu tak cu dingthlu rairel Pathian a ṭhawngmi Pathian ṭhiamṭhiam si lai ti kha Job thinlung chungah a ummi a si. A nupi nih cun ah hi tluk tuar hi vei na vun volh pam law na Pathian cu nang thi lo lo ko cak cawkhrap zong na har ti dawh si ti. Sinain Job nih cun sung ka khan ahcun Pathian a ningzak lai, Pathian min a chia lai, dinnak bawi a sung tiah an ruah lai, ka in lai ti si. Voi tampi Pathian fale hna hi dinnak lei ṭang in Pathian thinlung keng in zumtu hna nih kan nun cuahmah tikah hin a sung komi kan lo tawn. Vawlei chawva kan kawl zong ah cu ṭhiamṭhiam. Noah hoi hna kha eh, Jonah hoi hna kha zoh hmanh u. Pathian al bakin Pathian bia al bakin a zam i Pathian nih a ka hmuh lonak ah ka tli tuah lai tiah a ti ah khan Pathian a zamtak lio khan a tluang ngaingai cu teitu bang khan a hlawh a tling ngaingai cu khi rili timbaw dit dah hmun i a va phanh ah khan voi a saupi a um bal lomi a caan tete a rak phan tawnmi tinbaw kha ready tein a rak um lio sin ti cu Pathian zamtak lio kha mu A mak tuk a lam a tluang tuk. Pathian zamtak le Pathian doh caan hoinak hi voi voi tampi cu kan hlawh a tling tuk tiah kan i ruah tuan kan i ruah sual tawn cu. Asinain a rau maw? Bawipa nih kher caan a um, dawi caan a um, timba cungah a dawi ṭhan caan ahcun awlok chung in a um i ti chung zongah an hlonh tiang kha a hung phanhnak si. Nina hin biatak a simi Bawipa, thihnak a tei i a tho ṭhantu Bawipa kan zumhnak ah hin fek tein kan dir tikah hin Satan nih hrawh a timh lengmang i doh a timh lengmang i lakpiak a duh lengmang i a firmi nih cu a ṭha bik cu chuh a kan duh lengmang i cu lio caan i kan nunnak ah hin teitu kan si khawh nakhnga inn khi a herh tawn i cu bantukin hrokhrol le lih in thawhṭhannak kong ral an do cuahmah lio ah hin zultu hna nunnak ah cun teinak lei ah kar hlang i a tho ṭhan ko timi lei ah minung an ṭang thluahmah i Khrihfabu cu a hun karh thluahmah. Nihin hi thawhṭhannak nih a kan sermi kan si. Thawhṭhannak um hlah selaw hi Khrihfabu zong um lai lo. A nungmi Pathian nih a kan hruaimi kan si caah nihin ah Khrihfabu CEBC Khrihfabu zong hi a ummi si. Cu a hun kan sermi Khrihfabu balte cu caan zeimawzat Bawipa nawlngaihnak le Bawipa ṭhawnnak i bochan loin zeidah rak kal ti cun Pope ṭhawnnak le thiltinak kut ah an ap dih caan a hung phan. Sual ngaihthiamnak vialte zong Pope sinin va nawl i cu nih cun hun nawl piak awk ding ca khin a hung phan i a sual chinchinmi cu zeidah um ti ahcun sual ngaihthiamnak indulgence khi letmat certificate zuarnak tiang vancung ah Pope nih thla a cam piak lo a si cun kai kho lai lo hi mithi khua ah hin ai hreng ko lai hell a tla ko lai hi timi ruahnak hna kha um an nawlngaihnak pi kha a ṭhang anmah kut ah an i chiah Hodah chim cu nichuak pakhat makha lio khan tarnu te sifak nuhmei nu te khi a fapa te thi ve ti cu kha pawm nih cun thla hun cam kha tangka cu cu hun pe cang cam kai deuh cang khi hun cam rak pe than ri tiah vun nawl lengmang ti kar khat te duh hung per deng cang ati ah khin minu nih a kha fapa kha cu bawlung chuih lengmang mi le tliak a hmang mi tliak ṭhawng ngai mi si amah tein per te ko lai ti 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 amah nih hun kai hnawh te ko lai ti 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 chim duhmi cu khat tluk in kan i zuam ding thazaang chuah ding i khamhnak vancung kan kai khawhnak ding ca ngaih le chiah zong thawh tuannak le thazaang i hremnak in he tiah kanmah cawlcak hau ding tiang kha a hung chuak cucu te cu tuahnak e zumhnak e te kan i al lengmang nak a ruang tete cu an si A ngaingai ti cun khamhnak zungzal kan nunnak ding ca kan tuahmi zeitel um a um lo cu. Bible ca nih ṭha tein a kan tuah. I zuam kho si law kan i porhlaw lai ti Bible ca nih. Kan i zuam khawh ding zong a si ve lo. Bawipa Pathian nih a thihnak le a thawhṭhannak kan ca i a thihnak nun a rak peknak tu hin Bawipa nih laksawng ah a rak tuah i zungzal nunnak kan hmuh khawhmi si kan tuahmi zeihmanh um lo cuzan zumhnak thawng lawnglawng an ti kha si Thomas nih ka Bawipa le ka Pathian a timi khi zungzal nunnak kan kan kalnak ding ca hin a za khamhnak kan conak ding ca hin a za sihmanhsehlaw kan nun ve rih caah cu zumhnak hi a nungmi kan sinak khi zeitindah kan langhter ti cun kan tuahnak le kan nunzian kan langhter cu Cucu dakaw Jeim nih ai lak i Khrihfa nun cu hin kan cawnpiak mi vawleicung khuazakip i ai thekmi zumtu vialte ca kuatmi nak hi hi Jeim cakuat khi biahmaiṭhi kha va rel hmanh u. Zumtu hna nun cawnpiaknak si. Khamhnak ding ca si lo. Kannih cu tuah ṭuannak kan timi pawl hi khamhnak conak ding ca kan i cawnpiakmi a lawh caan hi kan i do bia kha si. Cuahcun Pope te hna nawlngeihnak a hung kai tuk cang tikah khan zei nih dah Martin Luther King te pawl nih silo ti Rome dal khat relnak hlei sarih hrawng ne la hihi kanmah tuah khawhmi si lo a lak te Bawipa nih a kan tuahmi zumhnak thawng lawnglawng in tiah lawnglawng te khi a hung lar tuk sual lengmang bia kha si. I zumhnak kan timi hi a lawng in a um thiam lomi a dang tein tuahnak he ṭhen khawh lomi a si. Bawipa kan zumh kan timi hi hmuh khawh lomi a si caah hmuh khawh ding a simi cu zumtu hna kan nunnak hin a langh ding kha tuahnak kan ti lengmang mi cu si. Cu tuahnak chung i kar kan hlan khawhnak hnga ding ca hin a vun biapi ngai i mah ca cun Paul nih hin Efesa cakuat ah ṭialmi ah khin minung nih hin an lak hi kan duh tuk i laksawng hi kan duh tuk kan i nuamhpi tuk i laksawng ah kan vuai tuk tawn tikah khan kan rel tikah dal riat in dal dal kua relnak pariat in pakua tiang kha Efesa dal hnih khi laksawng lawng te kanmah tuahmi zeihmanh um lo Pathian dawtnak a si zungzal khi Pathian dawtnak ruang ah khamhnak cu kan comi si nangmah zeihmanh ai tel khawhmi um lo ti kha fari te comi ah khan a hun langhter i mah tiang khi Bible ca kan relmi khan voi tam tuk mah tiang khan i za tuk Laimi ca hrimhrim ah hin a za tukmi a lo ti laksawng ah ai uar tukmi kan si tikah sihmanhsehlaw pahranak te rel kan philh lengmang pahranak hin kan nih cu Pathian nih thil ṭha tuah dingah a kan ser ṭhanmi kan si timi ka si a rak kan tinh hrimhrim te thil ṭha tuah dingah a rak i tinh kan tuah khawh lo caah a fapa Jesuh Khrih in a kan rem ṭhan i tuahnak a hung ser i a hung kan ser ṭhan amah he kan i pehtlaih nak thawng tu khan thil ṭha a tuah ding kha fial kan si. Cucu ṭhen lo tein zumhnak le tuahnak hi a zumtu kan si pawn thil ṭha a ṭanhmi, thil ṭha tuah khawh zat a tuah bak vemi si awk ding caah ser ṭhanmi kan si ti khi kan hngalh awk ding ca van chim ka duh i mah kong he pehtlai in ka rat hnawh bikmi kan dirhmun ka van chim ta lai i Thil ṭha tuah ding kan ti tikah hin a fianter ngaimi Baibal ca te keimah nih kai ruah i tutan zong ka rak chim pah lengmang mi cu zei a si ti ahcun phungbia cawnpiaktu pa le kan Bawipa Jesuh Khrih bia an i ruahnak Samaria miṭhapa kong in bia an phihnak kong te kha hi tutan hi ka chim pah lengmang. I ka ratnak kong hmasa bik te vun chim ta ning law. Carson Hall kan sak lai caah bawmh hal ko si tiah kan ti. Ziah mah lio caan pi cun Carson Hall sak cu nan duh tiah nan kan hal laimi kha a fiang ngai tu ka chim pah zong hin nan nan ka hal bal lo kai lawm tuk. Carson Hall sak ding hi thong hnih le kum 18 ah rak ceih cangmi a si. Kal thluahmah ral he COVID he kan si. Kan rak suai lio thong nga le 700 lawng dih ding si. HBA lawng kan i zuam le kan sak ve bak lai kan timi inn kha si. Nain kan derh kho ti lo ti cu ai thawn thluahmah. Nihin ral kan tuk pah te hin Bawipa nih a kan halmi si ko lai kan sa ve ko lai. Ziah Israel mi hna an lamthluan cu inn sak pah ral tuk pah pe si peng ko cu teitu an si peng ko ṭung ti khi kan nih khuaruah kan ral a ṭhatnak cu si. Mah ca cun Carson Hall hi derh ko sih. Mah ca cun thong nga le 700 kan timi hi a si ti lo caah a thar in kan hun suai ṭhan i ting thong 80 a dih. Ala mah zat tangka khoika dah kan lak lai tiah kan ti. Lungre thei ngaingai. Si zei si hmanh ah CBC USA fuh tuah hna si kan ti. Kan ko nan kong te rak chim tuah u. Khuan ruat men lai ko an re thei tuk nain kan ba tuk cang nain miphun ca kan herhmi Carson run innpi ca hin cun an ṭang men lai dakaw. A tuanbia kan zoh tikah miphun rian hrimhrim zong a si. HBA lawng an rak khinh ruangah pei inn ṭhalo pin ai chuah ko cu hi tluk zohchian a dir hi ti kha an ruah ciomi si kan pale hna nih. BT meeting ah ka chim ciammam mi kai ruat fak bik mi cu zeidah si ti cu tunai ka chim mi ziah tu lio ah mi hi kong hi na chim ngam nan molh maw ti kha an ka ti te lai tiah kai ruah bak cu mu nain ka hun chim tikah hin hohmanh nih al lo tein miphun kan rian si kan ṭang lai. CBC USA ram chung vialte nih 1.5 1.4 million na timi hi kan thawh bak lai ti kha BT an biachah a si. Si ICBC zong ca ra lai tlawmpal a rak lut lai. Kan pa le CEBC nih an vun kan tawlrel piak lai i zeizat an i tuk hna lai cu ka thei lo. An i tuk ning hna kha kum li chung pek si lai. Kum khat ah tlawm tete si ko lai. Keimah ka suai ning hoi na cun hi a peng pa nih chuak tuk rua ka ti. Thong nga te nan sin am mai. Khrihfabu ngan deuh kha thong ngan kum khat ah thong ngan kum li chung si thong 20. Kum khat hmanh ah hin nan vun ka serh colh kho ding tangka te si tu he kan ruah piak hna mu. Cara san in ka serh cang men. Ralṭha tein kan ot lai tiah kan ti mi chungah lungtho te nan dir i teiman nan thluk mi cungah kan i lawm tuk. HBA aiawh in lunglawmhnak bia zong ka chim. Kan biachah ning bantuk tein zong in a kal lai. Carson Hall kan derh cang a hnulei khan pe 60 pi kha kan hei thawn lai caah pe 60 pi kha kan cawi donh hnih a tang ah ai tuah lai. Cun vawlei ah a hun i nget tikah tu a dirmi innpi khi kan hei thawn khup lai a hmai le pe 60 kan miat lai. Parking ca kan chiahmi kha si. Cucaah cun atu e innpi cu kan ṭhet rih lo a hnulei kan ṭuan cuahmah lio ral kan i tuk sual le rawhral sual kan ton zong hi te cu a rawk kho theng lai lo timi khi kan sak chung bia si. Mi khi khi ral teinak taktak kan vun hmuh bak i rianṭuan vun ot a ṭhat bak khan cunglei pi ai nge pi kha kan vun ṭuan zokzok lai kum khat ah lim khawh ding in timhtuahnak kha kan duhmi kha si. Cucu tutan ah hin Lai lei i kan harnak kan lungretheihnak kong vun langhter ta ka duh i mah kong he pehtlai in kan Bawipa Jesuh Khrih sinah phungbia cawnpiaktu sayapa kha a rak ra. Foih ding a rak timh amah a rat ning te cu mu. Bawipa zungzal nunnak conak ding ca hin zeidah ka tuah lai tiah a ra hal. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a khuaruahhar men lai mi hi bia theih hin zungzal nunnak tuahnak ding ca nangmah tuah hau lo dawkaw ti khi a theih cia tuk Jesuh Khrih nih. Sihmanhsehlaw anmah pawl hi zei bantuk an si cun phungbia ṭha tein a dirpi i Bible ca hna zong kha a tlap tein ai chia i kan sangkhoi bantuk tein ai ṭem chih a vakmi an herh chan paoh Bible ca te cu a lami an si tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Cathiang nih zeitindah an ti i zeitindah a sullam nai lak ti kha a hal bakmi si. Bible ca nih an chim lo maw? An chimh ning kha zeitindah nai lak a ti tikah a timi cu na Pathian kha na nunnak dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai, na innpa kha nangmah nai dawt bantuk na dawt lai tiah a ti ko kha Bawipa a ti tikah a hmaan tuk ta na chimmi hi a hmaan tuk ma cu va tuah ko a ti kan a lau ve cang i ka innpa cu zeidah si a ti ka innpa cu hodah a si tiah a hal tikah a innpa kong chimh duh ah zeidah a chim ti Jerusalem in Jericho khua a kalmi lam ah hin mipa pakhat cu lamkam ah damiah nih an velh i thin deng nung deng in a rilh ko kha lamkam ah a um i cuka cun tlangbawipa pakhat a va kal i a hmuh tikah a hihi cu ka va tawn tham a si cun ka thur thaw sual lai tlangbawi rian ka ṭuan kho sual lai lo ka tlolh sual lai a ti i a lanh tak Levi mipa a va kal ve tlawmpal te hei fuh a ti mani kha cu ai rel deuh tlawmpal te hei fu rih mu a vun zoh i a mi hi mi nih an chiahmi si ko lai i ai ai thihter dengmang i mikhi khi an rak hramh te lai an rak hramh tikah pawngkam in a hngakmi nih an chiahmi si lai ti kha a ṭih ve. Amah nunnak himnak ding ca ai ruat. Ka va hramh ahcun ka hramh kar ah a ka thattu an rak chuak lai ti hi a ṭih ngai ve mi si. Amah nun himnak ding ca cun hi cu kai sai deuh lo ti kha si ko voinak in kaltak ve. A pathumnak ah a va kalmi cu Samaria mi ṭhapa a si. A va kal i vun zoh tik aw hi tluk a thi deng. Keimah zuan hnawh ding rian a si a ti. A chal olive chiti a thuh chiti a thuh mitsur a toih i riahnak hmun tiang a still tein a hei hruai i cuka cun a va thlop. Tangka fang hi a chuah i ka rat lei kan cham ṭhan te hna lai rak ka zohkhenh piak u a ti. Cucu cawnpiaknak ah Jesuh Khrih nih fiang tukin Khah na innpa cu mah zawn ah cun ho dah si lai? Hi damiah nih an tlaihmi pa i a innpa cu aho si tiah na ruah tiah a hal tikah amah a zaangfahtu pa kha hmaan bak va tuah ko ti kha si ve mu. Cucu a kan fialmi. Kan hmaika a reh a thei i thideng nungdeng ai teng cangmi bawmh hau minung zuannawh hau minung hi kan pawng ah hin an um zungzal ko lai. Cute cu va tuah ti khi Pathian fa na si ahcun zumtu zungzal nunnak in nun ai hrawmmi pa na si ahcun cute cu tuah ko ti khi a fialmi te cu a si i Jericho khua Jerusalem le Jericho khua lam hi a har taktakmi si. Chukcho sangpi a si tikah ai niam san hna thong thum le zaruk hrawng ai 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 niam san mi si caah lam a chia ngai a kai thluahmah mi lam si theo lai. Cuka hmun cu Debia nih an bawh zungzalnak lam a si. A min ah zeidah an sak tin thisen lam, thisen luannak lam. Cu lam cungah cun mit a ril tluahmah mi pa cu a it. Khuak ruat tawn i tu kan dirhmun hi lam cung Jerusalem le Jericho khua lam cungah pei Laimi asilole Kawl miphun kan rampi hi cuka pei a phanh ko hi ti awk in a um. Lam har tuk ah kan kal lio. Rethei tuk in kan i chawh lio. Thisen kan duh zong duh lo zong a luan cuahmah lio caan a si. Kan ngeih le kan chiah i duh ruang i vun chuh i kan khual lam ah duh ni lo lo kan i tengh i thisen a luan cuahmah lio caan bak kan phan. Zoh sawh awk cu kan ṭha ve hrim lo caah hi inn paṭha rian hika lei i Bawipa nih an thlah cangmi hna hawikom dawt hna US thluachuah ram ṭha thluachuah co cangmi hna nih nan zoh sawh ve lo caah kan inn pei si cu kan inn pa pei si kan zuan hnawh awk pei si cu tiah nan zuan hnawhmi thazaang hi a mak tuk a tam tuk fawn. Zuan hnawh awk in kan tluril chin lengmang, kan kang chin lengmang, kan rawk chin lengmang fawn tung. Zei can dah mah tiang hi kan si lai? Zei tiang dah ba lengmang in tangka cu nan i chuah lai ka ka zoh piak ko, ka rat lai ka kan kan cham than lai hi tiah nan ti zungzal ko lai. Fawi bak lo. Nan hmai kan i khap lo tuk hna. Raldohnak lawng a si lo. A dangdang ralzaam i zohkhenhnak tiang a tam tuk rel cawk lo he damiah ṭaihmi cu nan fim nan hlawm i nihin ah innpa ṭha rian nan ṭuan. Cucu kan zumhnak nih a chuahpimi tuahṭuannak si lo maw? Bawipa nih pei cucu va tuah tiah fialmi kan si leh cu nan tuah cuahmah lio hin nan baat len ko zong i hnek dingah Bawipa nih a kan fial chih lengmang ko hi. Kan lung a dok ahcun kan demiah taihnak in lamthuan ah kan dih ko lai. Khakha kan thilan ko lai. Kan neh ai chap thluahmah. Cuticun fimhlawm hau dirhmun kan phanh tikah nan miphun kan tuar innak nan hngalh. Kan rian kan onhmi thil tete kan hngalh. Kan zoh sawh rih hlah u. Jakob le Pathian an i paih lio si. Jakob mihrokhrawl pa nih bawi mihrokhrawl pa bawipa nih a rung paih i nangmah hi mihrokhrawl pa dawk na si cu ti fiangte chimter a duh lio caan a si. Miding pa Esau ka si a rak timi bia kha phuanter ṭhan a duh caah a hung paih i Sau tuk an i pai. Bawipa, kan thlah bal lai lo ti ka thlah. Thluachuah ngeitu na si kan hngalh caah kan thlah lai lo. A khel a phelh piak. A zan khuat doi tiang an i pai. A donghnak khua hung doi ahcun khel pelh bu tein kei cu Jakob ka si tiah a min taktak a chim i mi hrokhrol pa dawkaw ka si tiah a chimh tikah nangmah hi Jakob na si ti lai lo. Mi hrokhrol pa kan i ti ti lai lo. Israel miphun hringtu Israel ti na si cang lai. Pathian kan tlaih i dinnak tat in Pathian mithmai zoh in kan ni tlaih cuahmah lio hin kan tuar tuk ve dakaw tuarmi chim cu hika hin ka chim lai lo. Laitlang kan tuar cu nan kan theih dih. Kanmah pumpak tuar lawng si hlah. Kan miphun pi nih a tuarnak kong, kan kangh ṭiamnak le kan thi kan lonak kong chim ding tam tuk kan ngei ko nain kan chim lai lo, kan tuar tuk ko. Bu ah kan tlaih zungzal ko hi. Miphun ai sernak cu kha bantuk tlaihnak ah khan Bawipa nih thluachuah a hung pekmi te cu a khel a pelh men ko lai, a ke a kiak men ko lai, mitcaw kan um men ko lai, kutbul kebul kan um men ko lai. Dinnak ah cun pei kan tan leh cu. Sihmanhsehlaw teinak taktak cu, teinak taktak cu dinnak ṭanh Pathian nih a co ṭhan te ding a si. Ni ah hin lampi ah kan thi a luan cuahmah lio caan si kan zoh sual ah nan lungre a thei tuk nan ba tuk kan ti nain nan ba ruangah nan ngol a si ahcun Jakob nih a thlah tuanmi Pathian peihnak hmun ah kan si lai kan lungdong hlah seh nan thazaang chuah ko u cucu Bawipa nih zumtu kan sinak ah fial kan si cute cu va tuah tiah a kan khitmi kan si kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.